Dense cuenta en esto, tengo la actitud. Dense cuenta que es un sabandija. Dense cuenta que lo mato, es un gil. Dense cuenta, lo mato al lujo, es un careta. Dense cuenta que le rompo la memoria. Dense cuenta que yo soy consecuente. Y dense cuenta que con el free los coloco. Dense cuenta como en esto no pasa nada. Y dense cuenta que en realidad solo es un chiste. Dense cuenta gente como el Deto lo acribilla. Dense cuenta que el Deto lo descarna. Dense cuenta que con el free lo destrozo. Dense cuenta como en esto lo arrastro. Dense cuenta que normal que no compiten. Dense cuenta, el Wolf estaba ilusionado. Dense cuenta que yo no lo susurro. Dense cuenta que mi free no se traba. Dense cuenta con el freestyle le cambió. Dense cuenta que en esto yo me esfuerzo. Dense cuenta que en esto lo partí. Dense cuenta que el Deto acá le pega. Dense cuenta que este puto le cambió. Dense cuenta que les traigo la alegría. Y dense cuenta que el Deto no se entera. Dense cuenta que yo lo hago bien. Dense cuenta que golpeo con el swing. Dense cuenta que mi rima es sincera. Dense cuenta que en esto lo suelto y es por ocio. Dense cuenta que me la llevo y soy el win. Dense cuenta que en esto el Deto patea. Dense cuenta que en esto soy honesto. Dense cuenta que este gato lo ejecuto. Dense cuenta que en esto lo entierro. Dense cuenta que en esto descompongo. Dense cuenta que los mato y no discuto. Dense cuenta que de esto yo me río. Dense cuenta que este pibe acá fuma porro. Dense cuenta que con la rima yo lo saco. Dense cuenta que lo mato con las carcajadas. Dense cuenta que este no es mi compinche. Dense cuenta que al tipo no lo perdonó. Date cuenta que lo hago siempre de raíz. Dense cuenta que ustedes ya lo vieron. Dense cuenta que es normal que no se distraiga. Dense cuenta suelto freestyle sin errores. Dense cuenta que acá yo le pego un pesto. Dense cuenta que al Deto esto no le asusta. Dense cuenta que este tipo acá pierde. Dense cuenta que a mí no hay perro que me ladre. Date cuenta que yo en esto yo no me corrijo. Dense cuenta que en esto acá lo bajo. Dense cuenta que en esto lo determino. Dense cuenta que pongo el detalle. Dense cuenta que a este pibe no lo abrazo. Dense cuenta que el Deto acá levanta vuelo. Dense cuenta que yo le pongo un gran ciclón. Dense cuenta que no encuentra la manera. Dense cuenta que el Deto acá es hardcore.